السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай мархий бетта чу да вай. Укх мархий бетта чухь дикача Ӏамалца вайна маьл баккха, вайна ялсмален чухь хозагӀа йола моттиг кийчъе аьттув ба вай. Вай цӀагӀа дале а, къахетаме волча Дала дикача хӀаман наӀараш дӀакъайла яц цӀагӀарча наха а. Дала ший элчан Мухьаммада духьа дикадар ала а, дикачунца Ӏамал е а Дала товфикъ лолда вайна. Дала эггара хозагӀа йола ялсмале укх мархий бетта чу вайна а, вайл хьалха дӀабахача вай даьшта, ноаношта а, вай гаргарча наха а Дала ялсмаленца кхаболба. أيها المسلمون، إن دخول الجنة, ялсмале саг чувахар, مطلب كل مسلم ومسلمة, бусалба мел волаш вола маӀа саго а, бусалба мел йолаш йола кхалсаго а лохаш дола хӀама малагӀа да? Из да ялсмале вахар. Ше ялсмале вахарга сатесса ва из. Ший Даьла везарца, цу Далла деш долча Ӏибадатаца Далла дӀагарга а водаш, Даьла везар ший совдоаккхаш, юххера Дала шийх къахетам бер сатувсаш волаш, ялсмаленга сатоссаш ва-кх бусалба мел вола маӀа саг а, бусалба мел йола кхалсаг а. وذلك, из, هو الفلاح المبين, белггала долаш дола саг даькъала хилар да, фуд из саг ялсмале вахар. قال الله تبارك وتعالى, Веза-Воккха волча Дала йоах вайга: أصحاب الجنة, ялсмален асхьабаш, هم الفائزون, Дала даькъала баьраш уж ба йоах. Дала царех долда вай. وأعلى الناس, адамашта юкъе, منزلة في الجنة, ялсмален чухь эггара хозагӀа йола моттиг кхоачаргйолаш малагӀаш ба адамашта юкъе? Уж ба الأنبياء, пайхамараш ба. والمرسلون, Дала байта Даьла элчанаш ба, عليهم السلام, массанена тӀехьа Даьлера салам-моаршал хилда царна. Амма бакъда цу масса волчарна юкъера, وأولهم, царех эггара хьалхара вар, тулжа вар, سيدنا, вай аьла хинна вола, ونبينا, вай пайхамар хинна вола, محمد, Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم. فإنه, из, في أعلى درجات الجنة, ялсмален чухь эггара лакхагӀа дола дарже хургва из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: سلوا الله لي الوسيلة, шийна василат дехалаш йоах. Вай молла кхайкача хана цу юкъе оал-кх вай, иштта василат яха дош доаладу-кх вай. Из фу яхилга да, пайхамара вай моттиг ехилга да из. قالوا, цар аьлар: يا رسول الله, аьлар асхьабаша, وما الوسيلة, из василат яхар фу яхилга да, Ӏа хьайна деха яхаш дола? قال, элчано аьлар: أعلى درجة في الجنة, ялсмален чухь эггара лакхагӀа дола дарж да из. لا ينالها, цунга кхоачаргвац, إلا رجل واحد, цхьа къонах мара цу даржага кхоачаргвоацаш, иштта Дала ший кийчдаь латташ дола дарж да из. أرجو, аз дог доах, аьлар пайхамаро, أن أكون أنا هو, из саг, цу дарже кхоачаргвола саг се хилар дог доах аз, аьнна, иштта жоп далар йоах пайхамаро. Дала пайхамара из василат яхаш йола моттиг Дала кхоачайойла, Дала цу пайхамара новкъостий вай долда. وصحبة النبي, пайхамара новкъост, في الجنة, ялсмален чухь. Ялсмален чухь пайхамара новкъост хилар, أعظم صحبة, новкъост хиларгахьа доккхагӀа дола новкъост хилар да из. إليها, цунга, يسعى المجتهدون, къахьийга бола нах, хьалха дӀабахача наха юкъе, асхьабашта юкъе, табиӀинашта юкъе, салафашта юкъе, кхыбола царна тӀехьа Ӏобаьхкача дикача наха юкъе, къа мел хьийга волаш вола саг пайхамара новкъост хилар духьа, пайхамара новкъост волаш ялсмален чухь цунца гулвалар духьа къахьийгаш иштта дӀабаха ба уж. ولأجلها يعمل العاملون, Ӏамал хьаечар, иштта Ӏамал е гӀерташ, цу Ӏамалгахь совбовла гӀерташ, кхоана доагӀаргдолаш къематдийнахь пайхамара уллув долаш, пайхамара новкъостий хургда-кх тхо яхаш. Хьал вай уйла йича, вай чӀоагӀа хьога-хьог, оал-оал, да, бакъдар да из. Пайхамара асхьабех хьог вай. Пайхамара асхьабашца цхьана со хинна валарах, из моттиг сога кхоачаларах, Абу Бакра кхаьча дика хьоахаду вай, Даьла раьза хилва цунна. Ӏумарга, Ӏусманга, Ӏаьлага кхаьча, кхыбола пайхамара асхьабаш, МуӀаз вийца вай укх юкъе. Дуккха кхыбола асхьабашка кхаьча дика хӀамаш хьехаду вай. Из царга кхаьча диканга чӀоагӀа хоза хеташ а, цох хьогаш да вай. Амма бакъда къахетаме волча Дала ше вай ниӀ дӀакъайла яц цу пайхамара асхьабаш хила ялсмален чу. Тахан вай долча, укх вай заманга хьежжа, вай долаш йолча ханага хьежжа, вай дика хӀама хьадойя, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цу пайхамара уллув долаш, цун асхьабаш долаш, ялсмале чу цхьана хургда вай. Дала царех долда вай, цун новкъостий долда вай Дала. إن من أهم أسباب مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха мишта хургда вай цу пайхамара новкъостий? Мишта вӀаштӀехьдаргда вай из, аьле хаттар да-кх отташ. Эггара лерхӀамегӀа долаш, эггара чӀоагӀагӀа долаш долча хӀамах да-кх цу пайхамара новкъостий хилар а, ومجالسته في الجنة, цу пайхамарца цхьана ялсмален чу вай дагӀар а. Вай аьттув бергбола хӀама малагӀа да? Из да تعزيز محبته صلى الله عليه وسلم, пайхамар дукха везар вай дега чу хилийтар. Эггара хьалха дола бахьан, вай пайхамарца гулдергдола бахьан из да, في القلب, вай дега чу пайхамар дукха везар вайна хилар. Анаса дийцад-кх, Малика воӀа, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رجلا, цхьа къонах, سأل النبي, пайхамарга хаьттар цхьан къонахчо: يا رسول الله, пайхамар хьехам беш латтар, пайхамар хьехам беш латташехь, пайхамарга аьлар цо: متى الساعة يا رسول الله, аьнна. ЦӀагӀа теха пайхамарга хьагӀатта маьждиге аьлар цо: къематди маца доагӀаргда, хӀай Даьла элча? ТӀаккха цо из аьлча, пайхамара асхьабаша Ӏоха аьлар цунга. Пайхамар хьехама ма воаллий, Ӏоха аьнна. Цхьа ха яьлча, юха цӀагӀа техар цо: متى الساعة يا رسول الله, аьнна. Къематди маца доагӀаргда, хӀай Даьла элча, аьлар цо. ТӀаккха пайхамар йистхилацар, асхьабаша Ӏоха аьнна ишар дир цунга. КхозлагӀа цӀагӀа техар цо: متى الساعة يا رسول الله, къематди маца доагӀаргда, хӀай Даьла элча? متى الساعة, из къематди маца доагӀаргда, аьнна, пайхамарга цо кхозза хаьттар цо. قال صلى الله عليه وسلم, элчано цунна денна жоп мишта да: ما أعددت لها, цу къематдийнна Ӏа кийчдаьр фуд, аьлар цунга пайхамаро. Къематди маца доагӀаргда ма яхий Ӏа, цу къематдийнна Ӏа кийчдаьр фуд, аьнна. Цу къонахчо аьлар йоах: цунна аз кийчдаьр фуд, я РасулаллахӀ? حبك, хьо пайхамар везар кийчдаьд аз, وحب الله, Даьла везар кийчдаьд аз, аьлар цо. Цига пайхамаро аьлар цунга, صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببت, хьайна дукха безачарца цхьана хургва-кх хьо, аьнна, пайхамаро кхаъ баьккхар цунга йоах. Анаса йоах, Даьла раьза хилва цунна: فما فرحنا بشيء بعد الإسلام, оаха бусалба ди хьаийцачул тӀехьагӀа, тхо бусалба хинначул тӀехьагӀа, тхо гӀаддаха ма дацар хьона, йоах цо. فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم, цу дийнахьа пайхамаро аьнна дешаца миссел гӀаддахар ма хилацар тхо, йоах, цӀаккха а. Из фу дар? إنك مع من أحببت, хьайна дукха безачарца хургва хьо, аьнна, пайхамаро цунга баьккха кхаъ барий, из дош хьахезача, цу дийнахьа миссел гӀаддахар хинна ма дар тхо, ислам тхо чудаьннача дийнахьа денз. Я РасулаллахӀ, аьнна, хаьттар цар, йоахар, цу къонахчоа да Ӏа деш дола къамаьл, е массанена да из, аьнна? Массанена да из, аьлар пайхамаро, Ӏам долаш да из, аьнна. Я РасулаллахӀ, аьлар цар, тхона хьо дукха вез, тхона дика хӀама хьадеш бола нах дукха беза, тхона сагӀаш дераш дукха беза, тхона Ӏилманца къахьегараш дукха беза, тхона Ӏибадата бохкараш дукха беза, амма бакъда цар дар вӀаштӀехьа далац тха, уж нах дукха ма беза тхона, аьнна. Цу наха дийца аьлча, хьона дукха безачарца цхьана хургва хьо, аьнна, пайхамаро кхаъ баьккхар царга йоах. Дала дикача нахаца цхьана, уж пайхамара асхьабашца цхьана, дӀа мел баха дикача нахаца, вай боккхагӀа бола дика Ӏаламнахаца, Даьла хьоахавеш нахаца, дика мел болча нахаца Дала ялсмален чухь пайхамарца цхьана гулдолда вай. فقد أتى ثوبان, Совбан яхаш пайхамара асхьаб, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, إلى النبي, пайхамара тӀавера из. فقال, цо аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, والله, аз Даьлах дув ма буъ хьона, إنك, хьо, لأحب إلي, сона дукхагӀа везаш ма ва хьо, من نفسي, сай дегӀал, аьлар цо. وإنك لأحب, хьо дукхагӀа ма вез, إلي, сона, من أهلي, сай дезал, сай цӀен нахал, аьлар цо. وأحب إلي, сона дукхагӀа ма вез хьо, من ولدي, сай дезал. وإني لأكون في البيت فأذكرك. Сай цӀагӀа волча хана хьо дагавоах сона, аьлар цо. فما أصبر, сабар де луц сона, аьлар цо, حتى آتيك, хьо волча со хьаваллалца. فأنظر إليك, хьона бӀарахьош со, аьлар цо. فإذا ذكرت موتي, сай валар дагадехача, аьлар цо, وموتك, хьо валар дагадехача, пайхамар, عرفت, сона хов, أنك, хьо, إذا دخلت الجنة, хьо ялсмале чувахача, хьо, пайхамар, رفعت مع النبيين, кхыбола пайхамараш болча метте хьо дӀавугаргва, хьалъайвергва хьо даржангахь. وإني, со, إذا دخلت الجنة, со ялсмале чувахача, خشيت, кхер со, аьлар цо, أن لا أراك, хьо сайна бӀарга ца гор кхер со, аьлар цо. Хьо лакхагӀа долча даржашка, ялсмален чу дола хозагӀа дола даржашка пайхамарашца хьо дӀа а вига, хьо бӀарга ца гуш вусаргвий хьогӀ со, из дагадоал сона, аьлар цо. فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро жоп далацар цунна. حتى نزل جبريل عليه الصلاة والسلام بهذه الآية, ер аят дера Жабраил малайко. Мишта дера Жабраил малайко дена аято йоах: ومن يطع الله, Далла мутӀахьа хинна саг, والرسول, элчанна мутӀахьа хинна саг, فأولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, مع الذين, цу нахаца цхьана хургба хьона уж, أنعم الله, Дала ниӀмат деннача нахаца, عليهم, шоашта тӀа, уж малаш бар, من النبيين, пайхамарашца цхьана хургба хьона уж, والصديقين, бакълийначарца хургба хьона уж, والشهداء, гӀазотах байначарца хургба хьона уж, والصالحين, цӀена Ӏамал яьчарца хургба хьона уж, وحسن أولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, رفيقا, новкъостий хиларгахь дика новкъостий ба хьона уж, аьнна, Дала Къуръан аят доссадаьр йоах. ТӀаккха пайхамаро цу хӀаман жоп далар цунна. أيها المؤمنون، ومن أسباب مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара новкъост хилар, في الجنة, ялсмален чухь, из хӀама дукха наха дагадоаллаш дола хӀама да из. Дукха хьалха дӀабахача наха дагадаьлла хӀама да из. Мишта хургда из? Хьо цун новкъост хилар تحقيق أركان الإسلام, цу ислама рукн Ӏа бакъъяр да из, Ӏа иман диллар цӀена хилар да из, цу бусалба дино де яхаш дола хӀама Ӏа хьадар да из. Элчано йоах, цхьа къонахчо тӀа а вена хаьттад, пайхамар волча тӀа а вена, فقال: يا رسول الله, аьлар цо, شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله, Даьла цаӀ хилар тешал ду аз, хьо пайхамар хилар тешал ду аз. وصليت الخمس, пхи ламаз ду аз. وأديت الزكاة, закат дӀалу аз. مالي, сай рузкъан. وصمت شهر رمضان, мархий бетта марха кхоаб аз, аьлар цо. فقال النبي, пайхамаро аьлар цунга: من مات على هذا, укхун тӀа венна саг, كان مع النبيين والصديقين والشهداء يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа пайхамарашца хургва хьона из, бакълийначарца хургва хьона из, гӀазотах байначарца хургва хьона из, аьнна, пайхамаро кхаъ баьккхар цунга. هكذا, аьлар цо, ونصب أصبعيه, иштта пӀелгаш хьалхьекха, пайхамарашца цхьана, сиддикъинашца цхьана, гӀазота байнача нахаца, е ши пӀелг юхе латташ мо, царца цхьана хургва из, аьлар цо, амма бакъда цхьа хӀама Ӏотехар цо. МалагӀа да цо Ӏотехар? ما لم يعق والديه, даьца-наьнаца из къиза вецехь. Царца из къиза вале, тӀаккха хургвац из цу нахаца, аьнна, из дош Ӏотехар цо. فمن أدى ما أوجبه الله تعالى عليه, Дала шийна важиб даь дола хӀама дӀаденна саг, وكان برا بوالديه, даьца-наьнаца дика хинна саг, نال مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة, ялсмален чухь пайхамара уллув хулаш дола дакъа кхоачаргда цунга. Иштта из болх хиларах тара, иман диллар, шахӀадат доаладар хиларах тара, пайхамар хьо новкъост вергвола бахьанех бахьан малагӀа да? والصلاة, ламаз да хьона. من أعظم أركان الإسلام, ислама чӀоагӀа йолча рукнех рукн я ламаз. Ламаз Ӏа цӀена леладой, ламаз Ӏа цӀена дой, пайхамара новкъост хьо веча бахьанех цхьа бахьан из да. فمن حافظ على فرائضها, из ламаз лорадаь саг, وأكثر من نوافلها, цу ламазаца доагӀаш дола суннаташ дукха даь саг, ше лорадаь саг, كان من رفقاء النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара новкъостех новкъост хургва из, في الجنة, ялсмален чухь. Дала пайхамара новкъостий долда вай. فعن ربيعة дийцад بن كعب الأسلمي رضي الله عنه قال, цо аьлар: كنت أبيت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара гарга бийса йоаккхаш хиннав из. Цо аьлар: فأتيته بوضوئه وحاجته. Пайхамара ламаз эца хий хьадера аз, цунна хьашт долаш дола хӀама хьадера аз. فقال لي, сога аьлар Пайхамаро: سل, хатта, аьлар цо. فقلت, аз аьлар: أسألك, хьогара дех аз, مرافقتك في الجنة, ялсмален чу хьай новкъост хилар, хьа новкъост хилар дех аз, аьнна. أسألك, аз дех хьогара, أن أكون قريبا منك, хьона гарга хилар. متمتعا بالنظر إليك, хьона бӀарахьежаш, аз пайда эцаргболаш. حتى لا أفارقك, къаьста хургдоацаш, массаза хьоца цхьана хилар дех аз, аьнна, аьлар цо. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано хаьттар цунга: أوغير ذلك, из доацаш кхыдар дехар дий хьа, аьнна. Дац, аьлар. ДӀахаьттар Пайхамара асхьабех саг ва-кх цунга хаьттар. ДӀахаьттача цо Пайхамаро кхы дий хьа хаттар, аьлар, дац, аьлар. قلت, тӀаккха: هو ذاك, из да хьона, Пайхамар, аьнна, аьлар аз, йоах цо. Элчано аьнна дош да-кх, صلى الله عليه وسلم: فأعني, сона гӀо делахь, على نفسك, хьай дегӀа тӀехьа, بكثرة السجود, дукха сужуде ухаш, дукха ламаза латтарца, дукха ламаз Ӏайха дарца сона гӀо делахь, аьннад Пайхамаро, хьо са новкъост хургволаш. ХӀана аьлча, Ӏа дукха ламаза сужуде Ӏа корта Ӏобетте, са новкъост хургва хьо яха маӀан да цун, сона гӀо делахь дукха сужуде ахарца, аьннад Пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Цудухьа Пайхамара новкъостий вай дергдолаш долча бахьанех цхьа бахьан да, малагӀа да из бахьан? Вай ламазгахьа чӀоагӀа хилар, ламаз вай дар. Иштта цӀаькха да Пайхамара новкъостий вай деш долча бахьанех. إن المرء, къонах, إذا تحلى بمكارم الأخلاق, хозача гӀулакхаца къонах хилча, وتخلق بأحاسنها, цу хозагӀа дола гӀулакхашца из гӀулакх леладе ваьлча, كان من أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара дукха безаш болча нахах хул из тӀаккха. وأقربهم منه مجلسا في الجنة, Пайхамара ялсмален чухьа гаргагӀа хургболаш болча нахах хул из тӀаккха. فعن عبد الله بن عمرو, воӀах дийцад, بن العاص воӀах, رضي الله عنهما، أنه سمع النبي, Пайхамар хезар йоах цар, صلى الله عليه وسلم، يقول, оалаш. Пайхамаро фу аьннад? ألا أخبركم, шуга хабар дувций аз, йоах Пайхамаро, بأحبكم, шох сайна дукхагӀа везачунца, إلي, сайна, وأقربكم مني مجلسا, сайна мажлисагахь гаргагӀа хургвар шох малагӀа ва дӀаала аз, يوم القيامة, къематдийнахьа. فسكت القوم, нах сайцар, Пайхамаро фу ала хьожаш. Пайхамаро дукхагӀа везар малагӀа ва, шийна гаргагӀа хургвар малагӀа ва къематдийнахьа аьлча, адама къамаьл сацар, адам сацар, ладувгӀа аьнна. فأعادها مرتين أو ثلاثا, шозза аьлар Пайхамаро, кхозлагӀа аьлар Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Шоана хабар дувц аз, шуга сайна дукхагӀа везар, сайна гаргагӀа вар, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа мажлисе гаргагӀа хургвар ала аз аьлча, قال القوم, наха аьлар тӀаккха: نعم, ала тхога, يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: أحسنكم خلقا, шох хозагӀа гӀулакх дар сона дукхагӀа везар ва шоана, сона кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа гаргагӀа хургвар ва шо. Дала царех долда вай. Дала из хоза гӀулакх вайна юкъера дӀа ма доаккхалда. Иштта, إن من أوسع أبواب الخير, дикача наӀарах, шортагӀа йолча наӀарах, التي ينال بها المرء مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар новкъост ваь, Пайхамара вай гарга дугаш долаш долча бахьанех бахьан малагӀа да? في الجنة, ялсмален чу, كفالة اليتيم, бога хьажар да, бо кхедар да, бона дика хетар дар да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أنا, со, йоах Пайхамаро, وكافل اليتيم, сои бо леладеш вола саг, бога хьожаш вола саг, бо леладеш вола саг, في الجنة, ялсмален чу хургва хьо, كهاتين, аьнна, из ши пӀелг хьалхьекхар Пайхамаро, е ши пӀелг цхьан юхе хиларах тарра, иштта соца ялсмале хургва хьона из, аьнна, цӀаькха бахьан Пайхамаро белгалдаьккхар. ЦӀаькха Пайхамара новкъост хургволаш дола бахьанех цхьа бахьан хьоахадергда вай, малагӀа да из? ومن أكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамара тӀехьа дукха салот доахаш вола саг, كان رفيقه في الجنة, Пайхамара новкъост хургва из саг ялсмален чу. فصلوا وسلموا, цу Пайхамара тӀехьа салот даха деза вай, على من أمرتم بالصلاة والسلام, Дала вайга амар даь, вайга даха яхаш волаш волча сага тӀехьа салот даха деза вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «أكثروا علي من الصلاة», сона тӀехьа салот дахар дукха делаш, аьннад пайхамаро. «في كل يوم جمعة», хӀара пӀаьраска дийнахьа. «فإن صلاة أمتي», са уммато доаккхаш дола салот, «تعرض علي», шийна гучадоах шоана, «في كل يوم جمعة», хӀара пӀаьраска дийнахьа. «فمن كان أكثرهم», царех дукхагӀа, «علي», сона тӀехьа салот даьхар, «كان أقربهم مني منزلة», сона ялсмален чухьа гаргагӀа хургвар из ва шоана, йоах пайхамаро. Хьал сона ялсмален чухьа гаргагӀа хургвар из ва. ТӀаккха вай салот дахарца пайхамара новкъостий хул вай. Пайхамара гаргагӀа дараш хул вай, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Цудухьа дийнахьа цхьавола саг ва 1000 салот доаккхаргдолаш, цхьавола саг ва 100 салот доаккхаш, цхьавар ва 5000 доаккхаш, 10 000 доаккхаш, вӀаштӀехьа ма доалла дукхагӀа салот дахар. Цунах аз аргдар фу дар хьоахадеш моттиг яр саго салот дахар. Аз хьоахадеш метте, вайцига баьхкача Ӏаламнаха, дийшача наха хьоахадора, Мадинатера баьхкача пайхамара цӀен наха хьоахадора, мишта хьоахадора. Тхьовра Мадинате ахӀлоша оалаш дар, къонахчун цхьа хӀама мукъагӀа хила дезар, цхьа хӀама мукъагӀа. Шийна дале мара ца ховш. Шийна дале мара ца ховш, цхьа хӀама леладе дезар къонахчо. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Далла духьал эттача, Везан Даьла, цхьан хьа халкъа гуш ма даьлтадац аз. Хьа духьа аз леладаь ер хӀама да хьона аргдолаш, цаӀ мукъагӀа, дукхагӀа леладой дикагӀа ма дий, леладе дезар къонахчо, аьнна. Цудухьа аьттув болчо 1000 салот леладе, 100 салот леладе, е кхыйола азкараш лелае, кхыдола Ӏибадат леладе, цхьаккха сага, е дезалхочоа, е цӀагӀарча сага, цхьан сага ца хайташ, Даьла духьа хӀама леладе, Дала ший духьа долда из. ЦӀаькха хьоахадергда аз, вайцига вена вар, Ӏарбий мехкара вена вар, Байрутера. Ӏалам саг вар из, иштта 60 шерага кхаьча, цун цӀи яр Ӏабдун-Насир яхаш. Иштта цу саго хьоахадир из. Вай мехка ве а вена, укхаза шийца деша баьгӀа нах болча метте вена, зерате венначара, вай маьждиге а дар цо, вай мехка дӀа-хьа а ихар из, воккха саг вар из. Цигача имам волаш, институте директор волаш, исламский, хьехаш саг вар. Цо аьлар, иштта шун тарихага хьежав со. Шоана дукха бала тӀаихаб шоана, дукха хьалха дӀаяхача замашкахь тӀемаш лаьттад шун мехка, 300 шу хьалха, 500 шу хьалха. Цул тӀехьагӀа укх тӀехьарча хана тӀемаш лаьттад, укхазара арадаьха Сибрех хиннад шо. Массаза зӀамига къам мара доаццашехь, къам доха ца дохаш, дуне дӀай-хьай ца а доалаш, юха вӀашагӀкхийтте шоай мехка юха а доагӀаш, иштта шо цу балах кӀалхардувлар, цу Сибрех шо кӀалхардалар, цу балхана жоп кора ца доагӀаш вар со, фу бахьан да хацар сона из, амма бакъда укх мехка со варагӀа, цун бахьан, цун жоп корадаьд сона, аьлар цо. МалагӀа да хой шоана жоп, аьнна, укх маьждиге цо хьоахадаьд из. Из да: шо вӀашагӀкхийтача пайхамара салот доаккх оаш, шо истола тӀа Ӏоховшача хана пайхамара салот доаккх оаш, оаш дӀай-хьай къоастача хана, дӀай-хьай доалача хана салот доаккх оаш, шун мел болаш бола болх пайхамара салот даккхарца хоттабенна ба шун, цу пайхамара оаш доахаш долча салотаца Дала шоана тӀа мел боагӀаш бола бала бохабе дӀабоах шоана, аьнна, иштта хӀама хьоахадир вайцига баьхкача Ӏаламнаха. Дала цу пайхамара салот даха, вай вӀашагӀкхийтача, дӀакъастача хана цӀагӀа долаш, цхьаь долаш а из болх бе а, цу балхаца пайхамара новкъостий хинна ялсмала чухь вай пайхамарца цхьана хила Дала товфикъ лолда вайна. Дала е бала, сагото, е уъ вайна тӀера, бусалба наха тӀера, элчан уммата тӀера дӀа а даьнна, Дала ший элчан Мухьаммада духьа укх мархий бетта беркатаца, укх мархий бетта хьурматаца Дала е бутт дӀабалехьа, бусалба нах маьждигашка юха берзаболба, Ӏийда берзаболба, таравихьа берзаболба, рузбан ламаза берзаболба. Дала вай унахошта хоза моаршал лолда. Дала лазарах, масса долча воча хӀамах кӀалхардоахалда вай.